nigo omo Women Representative bwe county ya Nyamira Jerusha Momanyi arure okoboria gochia ase eserekari ye county koenekia buna nkoikerania ere amaganio y'abamenyi korwa ase county ya Nyamira anene ase ensemo y'amagenderero. Jerusha nigo ayakwana aya amagega y'okwarigania omoroberi bw'okoenana obokonyi bwe chiema amo naboigo chibesa gochia ase ebiombe aa bi'abang'ina ime y'ensemo ya Gesima ase boigo Nere koba gakoenekia eganga yaye gochia koboria obogavana chingaki chi'obochori obonene obwo bore motwe. Polycarp Okara korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo agotumanya buna Jerusha nigo boigo abeire agenderere koria eira yogochia kogenderera korua ogosiira okwo gochia ase ebiombe ao ao naboigo abang'ina ase okoenekia buna babeire bagokonyeka ase okwegendereria ase amatuko a bosio. Gagokwana ase chinsemo echi iga chia gesima, nigo omowakilishi oyo iga bw'abasubati korwa ase ekaunti iga ya Nyamira omosubati Jerusha Momanyi agenderere koba gakoriira ng'a goika tikonyara koba gagokora emeremo yaye boikeranu. Sijakuja hapa kufanya campaign, lakini nilikuja kufanya kazi. Nimekuja hapa na tents, nimekuja hapa na balls, nimekuja hapa na checks. Kwa hivyo ile kazi yangu ambayo inani, inanifanya kuingia karibu na wananchi imenifundisha vitu nyingi, mpaka nimekuja kugundua ya kwamba kuna mahali ambao watu wetu wako na shida sana. Jerusha oyo onyare koba gakorwa chiema gochia ase ebinyoro bibere, keria kia Nyakongo amo nekenyoro kia Gesima, nigo ababorire konyara koba bagotumeka emeyio buya, eyio erabakonye kwenyorera ebitoki, Naboigo kobakonya ase emeroberio ao eyio egokorekana ase ebinyoro. Etenti ene yabo nero ngotaka koigora, erinde chigokonya the community egotoka within that region. Naende ekero bakoyeegwa iga ere free because I have given it free, tari besa naetwe nkamanya koyereta igaa. Koigorane goteba amang'ana arende abanto baane ekero barayetumeke ase amaya, na amabe ase erieta ria Tata, eri'Omwana, eri'Omoika Omochenu. Nonye nabo Jerusha boigo nigo anyare koba gagokonya chitimu ao ao echio chi'ogoaka engoyo chire ime ye ewadi yaiga ya Gesima. Mean have distributed football to the 17 clubs which are within the ward of Gesima. So I hand over these balls and I want you everyone you throw up and then you catch for yourself. Jerusha boigo gokwana ase chinsemo echio nigo agenderere koba gakoboria eserekari ye county ya Nyamira gokora emeremo yaye boikeranu erio kobaoroberia abananchi egurube. Tunataka kuuliza serikali ya Nyamira hasa kwa sababu institutions zile za TVET ambazo zimekuwa devolved zinatakikana kupata walimu ambao wameajiriwa na serikali ya Nyamira, lakini wamesema walifanya recruitment ingekuwa ifanyike one year ago wakati walifanya interviews, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kimefanyika na wana, wananchi wanauliza, je, ni nini inaendelea katika kaunti yetu? Kwa nini wasikuje nje watueleze, hata sisi wananchi tuweze kujua ni nini inaendelea. Nonye nabo nigo ayeborire serikali enene, Kwaneki buna nkorigereria ere chinsege chiria ebwenerete gokora emeremo yaye boikeranu gochia ase orogongo rwa Gusii, egati yabo eria y'obochenu, eria ye chisemi egati ye chinsagia chinde. Kama umesikia mwananchi akilia ni uhakika, ni ukweli, mwananchi ako na shida. Kama saa hii wanasema hakuja kuwa na umeme hapa for the last 6 years, 6 months. That is pathetic. Ikifika saa 12 wakati ambao watu wanatoka kazi wanataka kukuja hapa hata kununua kitu hawakute kuna giza. That means hakutakuwa na security. Omweri oye Jerusha nigo agenderere koba agakoria eira, na gwasioria ng'a noare getii aase chikora chi'entunda egocha ase ekerogo keria gi'okorigia obogavana, ase atebire ng'a nere orabe eriogo rirakonye ekaunti ya Nyamira. Bono ninki obogabana barobwo mbori bwonde, naende tari bono, obogocha gocha 2027. Bono negasi ngokora, aa nache gokora emeremo. Eterwe emetego neche ebe emenge enchera aa, lakini emetego eyio ntogotegora? Abang'ina mokoba tayari totebore emetego? Bono rende gaki igo moroche nomobe nkare, na abanto banyanchire bang'aire kabere, mokwanchera inwe korwa iga ase oito. Egento eke buna naremire iga. Ginkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV korwa Gigi iga iga ase ensemo echi iga chia egesima ime y'ebunga ya bogetutu bw'amasabo ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp.